lamsogo chini khorangni mangpili o norok jotono no chini hasteni takhuk tei bukhuk songno. Obo hai kheno chwng tini haino hai tei waisa chini Rajakhor Agulini eba khe ba Agartala ni tei kaisa showroom o phai sok bai kha. Osa mwtai ni jora o je dal bidal offers wi tongmani hai kheno borokni oro bo offers rijak kha. Borokni obo wngkha Radha Krishnan Jewellery bwskango ang tabuk bachajak. Oro bo borok hai kheno osa mwtai ni jora o offers rwkha. Bongni oro offers rok chengjagwi thangkha, 25 September ni simi 9 October jora bongni oro offers tongnai hinwi sai mankha. Chwng abono norokno phunuknani chaitoknai, je borokni Radha Krishnan Jewellery ni bisingo bomo hai daklaini je kwtal kwtal collection rok twi phaimani osa mwtai ni jora o discount rok bomo hai tongnai. Abono no chwng sai manani nainai hinkhe norokno bo chwng phunuknani chaitoknai borokni taklaini collection bobo hai hinkhe, norok tabuk phai nugwi mannai, chwng tabuk bisingo twrwk twrwk khe thangnai, borokni oro taklaini collection bo norokno phunuknani chaitoknai. Hai khe norok choya karwi chini khorangni mangpili bai kwrwngwi tongdi, chwng norokno phunuknai taklaini je new collection Radha Krishnan Jewellers je gold tei diamond no borok bobo hai kwtal collection tubukha. Hinkhe norok choya karwi nai tongdi chini khorangni mangpili o. Hwnkhe phaidi chwng tabuk je bongni oroni je tongmani osa mwtaini jorao je kwbangma offers rijak tongmani aborokno twibo chwng kisa silainai hwnkhe tei bobo hai collection kwtalrok tubujakha. Chwng abono twino tabuk saimanani thangnai hwnkhe aboni bagwino chwng tini oro Radha Krishnan Jewellers ni je director tongmani chwng bo bai tabuk kok sanani thangwi tongo. Hwnkhe aboni bagwino chwng tabuk bo bai twrwk twrwk norokno kok sanani bagwi phunuknai hwnkhe borokni collection rok bobo hai tong abono chwng kok sate sate phunuknai. স্যার, নমস্কার। আপনাকে প্রথমে স্বাগত আমাদের চিনি খরাঙ্গের নিউজ চ্যানেলের তরফ থেকে। প্রথমেই জানতে চাইবো যে আপনাদের এইবার পূজার কালেকশনের মধ্যে আপনাদের কতটুকু অফার দিয়েছে বা কবে থেকে কবে আছে সেই সম্পর্কে। প্রথমে আমি চিনি খোরাং চ্যানেলকে অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই এবং রাজ্যের প্রতিটি গ্রাহককে, প্রত্যেককে আমি শারদীয়ার আগাম প্রীতি ও শুভেচ্ছা জানাই এবং বড়দেরকে নমস্কার, ছোটদেরকে ভালোবাসা জানাই। আমাদের শারদ উৎসব শুরু হয়ে গেছে। এই শারদ উৎসবে প্রতি বছরের ন্যায় এবারও আমরা শারদীয়া স্বর্ণবাহার অফারটা শুরু করেছি। 3ই অক্টোবর থেকে 9ই অক্টোবর অবধি চলবে আমাদের এই অফার। এই অফারে আপনার বিভিন্ন ধরনের, মানে ডিসকাউন্ট রয়েছে। গোল্ড জুয়েলারিতে 375 পার গ্রাম ছাড় রয়েছে। তাছাড়া ডায়মন্ড জুয়েলারিতে কোনো মেকিং চার্জ লাগছে না, টোটালটাই discount, 100% discount making চার্জে ডায়মন্ড কিনলে। তাছাড়া আপনার সিলভার জুয়েলারির মেকিং চার্জে এবং জেমস্টোনের এমআরপিতে 10% ডিসকাউন্ট। এছাড়া রয়েছে অনেক উপহারের ডালি। বিভিন্ন কেনাকাটায় আমরা, প্রত্যেক কেনাকাটায় আমরা কিছু না কিছু উপহার দিচ্ছি। তাছাড়া রয়েছে আপনার mega draw, mega ড্রতে রয়েছে পাঁচটি স্কুটি। শারদীয়া স্বর্ণবাহার এবং ধনতেরাসের শেষে আমরা এই মেগা ড্রটা করব। পরে আমরা পাঁচজন বিজয়ীকে বেছে নিয়ে পাঁচজনের হাতে আমরা পাঁচটা স্কুটি তুলে দেব। এবারের এই শারদীয়া স্বর্ণবাহারের এই হচ্ছে অফার। এছাড়া আমাদের এখানে রোশনি ডায়মন্ড, আমাদের নিজস্ব ব্র্যান্ড রোশনি ডায়মন্ডের বিপুল কালেকশন রয়েছে। আপনার 7500, 7500 টাকা থেকে আপনার product starting, ladies ring, ঠিক আছে? তাছাড়া আমরা বিভিন্ন কালেকশন নিয়ে এসেছি এবং লাইট ওয়েটে, যাতে মানুষ ডায়মন্ড শুনলে কোনো, মানে, আমরা আগে হীরের গয়না সোনা শুনলে আমরা ভয় পেতাম যে অনেক বাজেট, কিন্তু এখন আমরা খুব মিনিমাম বাজেটে আমরা হীরের গয়নার বিপুল সম্ভার নিয়ে এসেছি। আশা করি আমাদের ডায়মন্ড দেখলে গ্রাহকদের খুব মানে মুগ্ধ করবে আমাদের ডিজাইন এবং আমাদের কালেকশন। আমি সবাইকে আমার বিনম্রভাবে আমন্ত্রণ জানাই যে আমাদের এই স্টোরে ভিজিট করার জন্য। আমাদের উষাবাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বেলুনিয়ার পর এইবার আমরা 3ই অক্টোবর আমরা শুভ উদ্বোধন করলাম উদয়পুর সেন্ট্রাল রোডে। আমাদের এই প্রত্যেকটি স্টোরে আমরা বিনম্রভাবে আমন্ত্রণ জানাই রাজ্যবাসীকে যে আপনারা আমাদের স্টোর ভিজিট করুন, আমাদের ডিজাইন দেখুন, আমাদের ডিজাইন আপনাদেরকে আনন্দ যোগাবে। এবং আসলেই যে গয়না কিনতে হবে তা না, আমাদের ডিজাইন মানে দেখুন আমরা কি ডিজাইন নিয়ে কাজ করি। আমাদের প্রত্যেকটা ডিজাইন একটা থেকে একটা, হালকা থেকে ভারী, সব ধরনের ডিজাইনের বিপুল সম্ভার রয়েছে। Osongkho dhonnobad apnake. Hwnkhe norok khwnai no mankhana je bongni rok bwswk jora twi offer rok rijak tongkha. Borok to sakha je 3 October ni simi bongni je oroni offer start wngwi thangkha hwnwi. Hwnkhe norok bo jotono sai manai je chini o khoroknwi mangpili ni bisingtwi je borokni collection rok bobo hai chwng norokno phunuknani chaitoknai. Tei kubuni collection rok bo norok phaikha kheno nai mannai. Obo hai kheno teibo choya kwrwi nainani bagwi norokno jotono koijao. Hwnkhe obo hai kheno chwng borokni je tongmani Radha Krishna Jewellers ni je diamond collection, Rosna hini borokni tongmani, obo wngkha borokni nijoswo brand hinwi borok sao je diamond collection no twiwi. Hwnkhe abono twino chwng tabuk phai sok paikha je borokni diamond collection o Durga Puja ba Osa Mwtaini jorao bomo hai sok paikha abono phunuknani bagwi. Norokno tabuk no phunuknani chai tongnai je borokni oroni je collection tongmani. Chwng twrwk twrwk khe kaisa ni ulo kaisa obo hai kheno phunuknani chaitogwi tongo. Ang je tabuk je jaga bachajak tongo, aboni uklogo bo kwbangma norok nugwi no manna. Hwnkhe obo hai kheno chwng je tabuk oro tongmani, je borokni oroni je phalnai ba staff borok bai bo kok salainai je oroni je tongmani tabuk diamond ni collection o bomo hai ba bwswk price rok tong, bwswk rok hili. Hwnkhe obo hai kheno chwng twrwk twrwk kok sanani thangwi tongo. প্রথমে আপনাদেরকে স্বাগত। আমি জানতে চাইছিলাম যেগুলি যে ডায়মন্ডের অনেকগুলি রয়েছে, একটু বলে দিবেন যে এটার প্রাইস কত হতে পারে বা কিরকম হতে পারে? স্টার্টিংয়ে আছে, স্টার্টিংয়ে আছে আমাদের 2767, এরকম আমাদের স্টার্টিং আছে। আপনার 2500 থেকেও আমাদের nose pin starting আছে, নোজপিন আপনি পেয়ে যাবেন এই স্টার্টিং থেকে। তারপর আপনার ডিজায়ারেবল যে সাইজ থাকে অনুসারে আপনার রেঞ্জটা পড়বে। আর রয়েছে আমাদের এখানে নেকলেস, নেকলেস যেখানে আপনার স্টার্টিং রয়েছে আপনার 32,000 থেকেও আমাদের স্টার্টিং রয়েছে নেকলেসে। হ্যাঁ, এখানে দেখতে পারেন আমাদের নেকলেসটি, যেটি স্টার্টিং রয়েছে 32,000 থেকে। আর রয়েছে সাথে একটি নেকলেস, যেটি একটু হেভি কাজের মধ্যে রয়েছে, যেটি আপনি পেয়ে যাচ্ছেন 40,800-এর মধ্যে। এটাও রয়েছে আপনার নেকলেস, যেটাতে প্রায় ভালোই মোটামুটি ডিজাইন রয়েছে, আপনার মিনিমালের মধ্যে ক্যাজুয়াল ইউজ করতে পারবেন। আর রয়েছে আমাদের কাছে রিং কালেকশনও, যেটি এখন আপনার জন্য, বোঝার জন্য কম কালেকশন নিয়েছি আমরা। তো এখানে স্টার্টিং আমাদের রয়েছে 7600-র মধ্যে আপনি পেয়ে যাচ্ছেন রিং, যে এরকম normal minimal use করতে পারবেন আপনারা। এখানে হেভিও রয়েছে আমাদের কাছে, বাচ্চারাও মনে করেন মোটামুটি কালেকশন রয়েছে একটা মিনিমাল। তো এখানে আছে আমাদের রিং স্টার্টিং রয়েছে আপনার 7600 থেকে আমাদের রয়েছে রিং স্টার্টিং। রয়েছে আমাদের এখানে ব্রেসলেট, যেটা আপনি দেখতে পারবেন এখান থেকে। আমাদের ব্রেসলেটেরও অনেকটা রেঞ্জ রয়েছে, যেটা আপনি দেখতে পাচ্ছেন এখান থেকে। আর স্টার্টিং রয়েছে 25,000 থেকে, এইটা যেটা রয়েছে 25,000। এখানে আরও ভ্যারাইটি আছে রেঞ্জে, আপনি এটা ডিপেন্ড করে চয়েসের উপর। Hwnkhe norok nugwi no mankha na, norokno to chwng je mansak phunuknani chaitokha, oro o nose pin ni simi romwi nini totrani necklace hindi, normal, heavy tei omo hai jotono tongo, tei yakni bagwi bo tongo, obo hai kheno kwbangma bracelet rok bo nugwi mankha. Borokni oro diamond ni collection belai kheno naithotok, hwnkhe borokni diamond collection jemon chwng nugwi manwi aswk naithotok naithokjakha, hwnkhe norok oro phaiwi jodi visit khlai naikha hwnkhe teibo kaham naithotok khlai norok nugwi mannai. Abo hai kheno ani kok samani loge loge no chini mangpili tisanai bo ang koinai je borokni oro diamond aswk naithotok khe display khlaijak tongmani, abono bo norokni phunuknani bagwi. Obo hai kheno nugwi mankha norok kwbangma diamond ni collection tabuk. Phunuknani thangwi tongo je totrani nini chikon ni simi romwi kotor omo hai jotono diamond ni collection tongwi tongo. Je oro norok nugwi mankha na bukungni bagwi tongo, chikon ni simi kotor, heavy bo hwnwi mano tei normal obo hai kheno casually phano wngthung ba jodi wngkha norok muchung kha hwnkhe oro available tongo. Abo simiya, Riyasini tongo, khunjuni tongo, kwbangma totrani bo tongo. Obo hai kheno teibo kwbangma norok nugwi mannai. Norokno chwng obono phunuknani chai tongnai twrwk twrwk khlaiwi, norok nai tongdi. Obo hai kheno chwng diamond ni collection naimani pore Radha Krishnan Jewellers ni je borokni gold ni je tongmani, takle Osa mwtai ni jorao je tubujakmani kwtal collection ba dal bidal offers, abono twino chwng tabuk borokni gold section o phai sok paikha. Hwnkhe norokno abono phunuknani chai tongnai. Tei obo hai kheno borokni oroni taklaini collection bo bahai sok paikha je kwtal, abono twino phunuknani bo chwng chai tongnai. Abo hai kheno ba borok saimanani bagwi chwng je borokni oroni je khoroksa mane tongnai staff, borok bai kok salaimani yagulo chwng saimanai je boboni bomo hai price tong ba bomo hai collection sok paikha. Hwnkhe abo hai kheno chwng twrwk twrwk kok sate sate no borok bai kok salainani chai tongnai. Norok bo nai tongdi chini logi o chwng bomo hai khe taklaini je borokni collection tubuma rokno norokni bwskango phunuknani chai tongnai. Obono chwng tabuk thangwi tongo twrwk twrwk khe borokni je taklaini kwtal collection rok tubumani. Hwnkhe abo hai kheno chwng saimanani thangwi tongo. নমস্কার, আপনাদেরকে স্বাগত আমাদের চিনি খরাঙ্গের নিউজ চ্যানেলের তরফ থেকে। প্রথমেই জানতে চাইবো যে দুর্গা পুজোর যে মানে অফারটা শুরু হয়েছে বা এবারের কালেকশনের নতুন কি নিয়ে এসেছে? আমাদের কালেকশন এখন মোটামুটি সবই নতুন চলছে। এখানে আপনি দেখতে পাচ্ছেন আমাদের লাইট ওয়েটের মধ্যে ঝুমকা রয়েছে, ফুলকান রয়েছে, এখানে রয়েছে চেনের কালেকশন, রিসলেট রয়েছে। তাছাড়া আমাদের রয়েছে আরও নতুন নতুন ব্রাইডাল যে ঝুমকাগুলি হয়, ব্রাইডাল যে ঝুমকা হয়, এগুলি আপনি দেখতে পারেন। এগুলিও আমাদের সব নিউ কালেকশন রয়েছে। মানে আমাদের এখন সব নিউ কালেকশন রয়েছে। আচ্ছা, একটু ওই চেনগুলির নাম এবং তাদের মানে কতটুকু ওয়েট হতে পারে একটু বলে দিলে ভালো হয়। হ্যাঁ, এটা যেমন দেখছেন, এটার ওয়েট আছে প্রায় 57 গ্রামসের মধ্যে আছে। এগুলি জেন্টস চেইন। আর এখানে একটা লেডিস চেইন রয়েছে, তাছাড়া আমাদের এখানে আরও লেডিস চেইন রয়েছে, এখানে রিসলেট রয়েছে। মোটামুটি আপনার ওয়েট শুরু হচ্ছে 90,000 থেকে শুরু হচ্ছে রিসলেটের ওয়েট। আর এখানে চেইনের ওয়েট শুরু হচ্ছে মোটামুটি 2 লাখস, 1 লাখ 50 থাউজেন্ডের মধ্যে শুরু হচ্ছে আমাদের লেডিস চেইন। মানে এখন আমাদের চলছে পার গ্রামে 357 করে, 75 করে ডিসকাউন্ট পার গ্রামে। এর সাথে জানতে চাইবো যে কতগুলি যে ইয়াররিংসটা এসেছে, একটু মানে কয়েকটা একটু মানে বলে দিন যে কতটুকু হতে পারে বা কিরকম নিলে আরো ভালো সুন্দর দেখাবে। মোটামুটি এখানে আমাদের 25,000 থেকে শুরু হচ্ছে ইয়াররিংসের, মানে মিনিমাম থেকে শুরু হচ্ছে। এখন আপনি যতটুকু উপরে উঠবেন ততটুকু আরও সুন্দর কালেকশন রয়েছে, মিনিমাম 25,000। দর্শকদের একটু বলে দেবেন যে কত থেকে কত তারিখ অবধি অফারটা আছে বা রয়েছে? আমাদের 25 তারিখ থেকে শুরু হয়েছে অফার, 9 অক্টোবর পর্যন্ত আমাদের অফার থাকছে। Khe norok khanai mankha na borokni offer rok je 9 October jora tongwi tongnai ba 9 October jora je borok tongnai hinwi saka. Hwnkhe chwng obo hai kheno phunugwi bo rwkha je borokni je tabuk tongmani abo hai kheno kwbangma collection rok tei borokni phunukjakmani. Hwnkhe tabuk tei kaisa borokno swngnani chai tongnai je borokni oro o bomo hai khe discount tong ba borokni bwswk jora tei tamo tamo rwjakha. আরেকটু জানতে চাইবো যে মানে হীরার মধ্যে কতটুকু ডিসকাউন্ট দিচ্ছে বা চুড়ির মধ্যে কতটুকু ডিসকাউন্ট দিচ্ছে? আমাদের হীরার গয়নার মেকিং চার্জের উপর 100% ডিসকাউন্ট আছে, আর রূপোর গয়নার মেকিং চার্জে 10% এবং গ্রহরত্নের মূল্যে থাকছে 10% ডিসকাউন্ট। তাছাড়া তো থাকছেই আমাদের বিভিন্ন রকম কুপন রয়েছে, গিফট রয়েছে, তাছাড়া আমাদের রয়েছে পাঁচটি স্কুটি, আপনি লাকি ড্রতে পাঁচটি স্কুটি জিতে নিতে পারবেন। Khe norok khanai mankha na borok bwswk jora tei discount rwjak tong. Abo hai kheno borokni je tongmani lucky draw rok bo tongnai hinwi saka, kaiba scooty tongo hinwi sao borok. Hwnkhe obo hai kheno chwng norok bo mane sai mankha na borokni oro tongmani bwswk jora tei khe borok manwi mannai. Tei aboni logi logi no je oro tongmani collection kwtal tubujakmani. Chwng o borokno khe abo kisa phunuknani chai tongnai. Khe norok abono tabuk naidi hinwi sanai. Borokni oro je tongmani tabuk chain rok tongo, bo hai kheno, এইগুলি তো ব্রেসলেট বলা হয় না? আচ্ছা, চেইনের কি কোনো নাম আছে? হ্যাঁ, এগুলি নর্মালি বলে ফ্যান্সি চেইন এগুলিকে বলে। আর এগুলি লেডিস ডুকিয়া টাইপের বা ফ্যান্সি যেগুলি হয়, এগুলি এটাকে বলে আর কি। আর Norok saimankha na je borokni oboni kaisa kaisani borokni mung bo tongo. Hwnkhe obo hai kheno norokno tabuk chwng je phunuknani chai tongnai, ekটু হাতে নিয়ে দেখাই দিন। Norok nugwi mankha na omo bwswk simple tei norok bono lightly jephuru phano wear khai mano, aswk khe naithotok. Hwnkhe obono norokno chwng phunuknani chai tongkha. Hwnkhe oboni logi logi no tongo je khunjuni bagwi goro naithotok, obo bo manwi mano. Khunjuni obo hwnkha hwnkhe borokni taklaini kwtal collection, Osa mwtaini jorao je collection sokpaimani, obo belai kheno naithotok, tei borokni oro discount rokbo norok manwi thangnai. Oboni logi logi no teibo kwbangma norok oro nugwi no mankha na, chain simiya, khunjuni bo tongo kahama, dal bidal. Hai kheno teibo kubuni o borokno bo phunukdi hinwi ang koinani chai tongnai, chini mangpili tisanaino, norok nai mannai, teibo kwbangma collection bongni je taklaini kwtal kwtal collection sokpaimani. Hwnkhe norok nugwi mankha na, chwng Radha Krishnan Jewellery ni je borokni diamond tei je jewellery ni bisingo gold collection je tobmani Osa mwtaini jorao. Bobo hai khe borokni aro new collection sokpaikha, tei kubuni unique collection bo nugwi mankha earrings rogo, tei kubuni borokni aro o chain rogo, kisa misa tei bracelet rogo unique collection nugwi mankha. Hwnkhe joto hasteni lukurokno choya kari koijanai, haino hai tei waisa chini oro Radha Krishnan Jewellers o jotono no phai visit khlainani bagwi borokni oro o Osa mwtaini jorao belai kheno kaham offers rwi tongo. Boni offers bo starting wngwi thangkha, borok 25 September ni simi no offer no starting khai rwkha. Borokni obo pai offer painai 9 October salmari jora tongnai. Hwnkhe hasteni joto lukurokno no koijao je Radha Krishnan Jewellers Rajakhor Agulini tongmani aro phai visit khainani bagwi. Tei kubuni Rajakhor Agulini phataro tongnai rok hwnkhe ba borokni kubuni phataro bo borokni showroom tongo, Usha Bazar tei obo hai bibhinno tei bo Udaipur o jaga rogo bo borokni showroom tongo. Norok aro bo janja janja muchung twi khlai je ganani tongmani aro thangwi norok visit khlai mannai. Obo hai kheno aro bo kaham kaham offers rijak tongo. Hai hinkhe choya kari nai tongdi norok chini khorangni logi o.